Sayın Müdürüm, Müdürlerim, sıralı amirlerim, sevgili öğrenciler. 2012-2013 eğitim öğretim döneminde okulumuzun düzenlediği konferanslar serisinin bugünkü konusu beyin ve yaratıcı düşünme üzerine olacaktır. Bugünkü konferansı Dünya Fotoğrafik Hafıza Şampiyonu Melik Duyar verecektir. Çeşitli televizyon kanallarında yaptığı hafıza gösterileriyle tanınan ve fotoğrafik hafıza dünya şampiyonlarından olan Melik Duyar, aynı zamanda Türkiye Zihinsel Matematik Hafıza ve Fotoğrafik Hızlı Okuma Şampiyonlarının da kurucusudur. Melik Duyar, Türkiye'ye hafıza ve beyin eğitimi kavramını öğreten ve Türkiye'de bu konudaki eğitimleri başlatan kişi olarak tanınmaktadır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden 1980 yılında mezun olan Duyar, aynı konuda master çalışmasını tamamlamış, ayrıca özel öğrenci olarak makine mühendisliği fark derslerinde almıştır. 1986 yılında Malezya hükümetinden aldığı bursla Kuala Lumpur Internet Enstitüsü'nde kamu yönetimi konusunda çalışmıştır. 1988-89 yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı Hamle bursu ile Minnesota Üniversitesi'nde ekonomi konusunda lisansüstü eğitim görmüş ve ayrıca liderlik eğitimi almıştır. Bu yıllarda hafıza gücüyle ilgili bilimsel araştırmalara ilgi duyan Duyar, daha sonra 1994 yılında katıldığı İngiltere Beyin Vakfı tarafından Londra'da düzenlenen Dünya Hafıza Şampiyonası'nda fotoğrafik hafıza dalında dünya şampiyonu olarak altın madalya almış ve dünyanın sayılı hafızalar arasına girmiştir. Bu şampiyonada ayrıca iskambil kartlarının takibi ve karışık bilgilerin takibi konusunda dünya öncüsü olarak 2 tane de bronz madalya kazanan Duyar, rakamların takibinde de dünya dördüncüsü olmuştur. Yazar, 1994-95 yıllarında Avrupa Topluluğu tarafından verilen Jean Monnet bursu ile İngiltere'de Exeter Üniversitesi'nde Avrupa Topluluğu Ekonomisi dalında bir başka master çalışmasını daha tamamlamıştır. İskenderun Demir ve Çelik fabrikalarında eğitim merkezi yöneticiliği ve Dünya Bankası'nın çeşitli projelerinde eğitimci olarak görev almış olan Duyar, yaklaşık 1988 yılından beri tüm çalışmalarını hafıza, hızlı öğrenme, beyin eğitimi, zihinsel potansiyeli geliştirme ve yaratıcı düşünme teknikleri üzerine yoğunlaştırmış olup bu konuda araştırmalar yapmakta, yeni eserler hazırlamakta ve çeşitli seminerler vermektedir. Melik Duyar şu anda Mega Hafıza'nın da başkanıdır. Melik Duyar, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda, Harp Akademilerinde ve Polis Akademisi'nde isimler ve yüzler hafızası, beyni etkili kullanma ve yaratıcı düşünme teknikleri dersleri de vermektedir. Konferanslarını vermek üzere Sayın Melik Duyar'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Sayın Müdürüm, Sayın Yöneticiler, Sayın Öğretim Görevlileri ve sevgili öğrenciler, hepinize saygılar sunuyorum. Bugün daha çok aslında hafıza ve beyni kullanmak ve zekanın gelişimiyle ilgili konuşacağız ama aslında beyin çok derin bir konu. Konuyu biraz daha spesifik, yaratıcı düşünme ya da farklı problem çözmeye biraz odaklayacağım. Bir isteme artı değişmeyi kabullenme katsayısının çarpımı ne eder? Öğrenme isteğiniz ne kadar fazla olursa olsun, öğretilebilme katsayınız 0 olabilir değişmeyi kabullenmemişsiniz. Televizyondan seyrediyordum bunu. Yani bir hile var gibi geliyordu. Böyle önümde çok açık bir şekilde yapılması, yani gerçek olabileceği düşüncesini bende uyandırdı. Başta imkansız görünüyordu. Çünkü çok zor bir şey yani. İnsan o kadar sayı aklına nasıl tutabilir diye. Fakat yani görünce böyle bir olayı gerçekten insan hem şaşırıyor hem de bizim de yapan arkadaşlık yapabileceğimizi ispatlamış oluyor bu. Tamamıyla bilimsel olduğunu inanıyorum. Hiçbir bilgi falan yok çünkü yani gözünüzün önünde olan bir şeydi. Öğrencilerin çok daha çabuk, hızlı ve etkili öğrenmelerine değerli olabileceğine inanıyorum. Bir film izlediniz. Aslında çok eski filmlerden bizim televizyonlarda görünmeye başladığımız 1992 yıllarına rastlar. Tabii çoğunuz hatırlamazsınız, genç olanlar belki öğretim görevlisi arkadaşlar hatırlarlar. Orada izlediğiniz öğrenci aslında Nuri Bey'in oğlu Hüseyin Bey. Benim Nuri Bey'le tanışmışlığım çok eski yıllara dayanır. Bizim setlerimizi aldığında ve Hüseyin çalışıp belli şeyler yapabildiğinde tanışmıştık. O dostluğumuz hala devam ediyor.
insanların tabii beyinlerinin kapasitelerini artırması için yapmaları gereken bazı zincirleme işler var. Ben tabii özgeçmişim anlatılırken biraz önce şey söylenmedi orada. Belki böyle polisle ilgili bir okul olunca ben 1994 yılında fotoğrafik hafıza alanında dünya rekoru kırıp altın madalyalı dünya hafıza şampiyonu oldum. Ama aynı şampiyonada aslında 2 tane de bronz madalyan vardır. O bronz madalyanın branşları da şeydir. Bir tanesi İskambil kartlarının takibinde dünya üçüncüsü oldu. Ayrıca karışık bilgilerin takibinde dünya üçüncüsü oldu ve sayıların takibinde dünya dördüncüsü oldu. Şimdi tabii o özellikle İskambil kartlarının takibinde dünya üçüncüsü olmak demek şu demek bakın. İskambil kartlarını takip edebiliyorsunuz ve dünyada 3 kişiden birisiniz. O zaman ne geliyor aklınıza hemen? Kumar, değil mi? Evet. Arkadaşlar benim her ne kadar 1994 yılında İskambil kartlarının takibinde dünya üçüncüsü olup o konuda bronz madalya almış isem de aslında benim İskambil kartlarına ilgi duymam 1988 yıllarına dayanır. Yani daha eski yıllara dayanır. O yıllarda Minnesota Üniversitesi'nde öğrenciydim ve bu kart sayma yeteneğimi ya da hafıza yeteneğimi paraya çevirebilir miyim diye düşünmeye başladım. Minnesota, bu arada herkes şeyi bilir. Las Vegas'ı kaç kişi biliyor? Bir el kaldırabilir mi Las Vegas'ı? Yani oldukça kalabalık. Peki, teşekkür ederim. Peki bir soru daha hemen geliyor. Atlantic City'yi kaç kişi biliyor? El kaldırabilir mi? Atlantic City. Daha az kişi kaldı. Yani kabaca söyleyeyim. 6-7 kişi el kaldırdı Atlantic City'de. Las Vegas'ta ise çok kalabalık bir şey. Bu arada şunu söyleyeyim. Atlantic City ile Las Vegas arasında hiçbir fark yoktur arkadaşlar. İkisi de Amerika'nın kumarhaneler merkezidir. Las Vegas'ı daha çok biliyor olmanızın nedeni şu. Las Vegas, Los Angeles'a yakın bir eyalettedir. Los Angeles'ta da Hollywood sektörü, yani film sektörü vardır, Amerika film sektörü. Kumarhane ile ilgili bir film olduğu zaman kendisine yakın olan nereyi kullanır? Las Vegas'ı kullanır. Dolayısıyla film sektöründen dolayı Las Vegas'ı daha iyi biliyoruz. Bu arada Atlantic City'de tamamen Las Vegas gibi bir kumarhaneler şehridir. O da New York'un altında New Jersey eyaletindedir. Yani bir tanesi Amerika'nın doğusunda, bir tanesi batısında. Ben kendi tekniklerimi çalıştıktan sonra kendi tekniklerimi daha çok şeyde denedim. Atlantic City'de denedim.